Bankada KHUNTO husu atu halo investigasaun direta ba Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, tanba politiza teste eskrita lian inglés iha fulan Marsu liubá. Kuarta-feira ne'e, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, deputadu bankada KHUNTO António Verdial de Sousa levanta asuntu ne'e liga ho rezultadu teste Austrália ne'ebé fó sai husi SEFOPE, no konsidera iha diskriminasaun tanba hasai ema ne'ebé iha kualifikasaun di'ak iha lian inglés. Tanba ne'e, KHUNTO husu ba instituisaun KAK no Ministériu Públiku, Inspesaun Jerál no PDHJ atu tun direta hodi halo investigasaun iha SEFOPE. Politizasaun sin, loos duni. Tanba ema ne'ebé mak governu aloka orsamentu hodi forma ema ne'e ba estuda rai liur, hetan tiha nia kualifikasaun ida ne'ebé excelente, mai ita la uza. Ita hasai tiha. Agora, ita fila fali ba diretór ne'ebé trata asuntu ne'e, ha'u atu hatete, dadus ha'u iha kompletu. Tanba iha kompletu ne'e, ha'u husu atu entidade ida ne'ebé trata asuntu ne'e, favór, tama kolaborasaun, kooperasaun no koordenasaun. I internamente SEFOPE mós ha'u hatete, katak entidade ne'e entidade governamental, la'ós entidade munisípiu ida-ne'e de'it. La'ós ita sai membru governu, i depois ita mai munisípiu ne'e, ita lori munisípiu ne'e mai tama, tebe sai hotu ema ne'ebé mak iha esperiénsia. Ida-ne'e mak realidade. Obrigadu. Irregularidade ne'e, hanesan deputadu, prezidente bankada KHUNTO, ha'u husu atu KAK, PDHJ, Ministériu Públiku, Inspesaun Jerál, atu tun investiga direta diretór SEFOPE Becora, no seluk tan ne'ebé mak servisu iha ne'ebá, inklui funsionáriu munisipál nian. Ida-ne'e mak ha'u-nia intervensaun, ida rua. Enkuantu tuir deputadu husi bankada governu, José Virgílio dehan, labele akompaña de'it informasaun ne'ebé espalla iha rede sosiál Facebook, tanba realidade sistema iha SEFOPE nian di'ak tebes, no la iha manipulasaun. Maibé nia parte konkorda atu halo investigasaun direta ba iha SEFOPE, nune'e bele hatene kle'an kona-ba servisu SEFOPE nian, ne'ebé bankada KHUNTO konsidera halo politizasaun ba kandidatu sira. Deputadu, ita akompaña Facebook sira agora viral. Maibé ha'u mós iha ema balu kontaktu ba deputadu. Ami tuir, ami la liu. Ami la liu tanba ami la hatene. Ne'ebé ne'e sei loke ida iha munisípiu sira hotu. Ne'ebé ami bá tuir iha ne'ebá, ohin inglés imi hatene, maka ohin bá kompetente. Ha'u-nia sistema ne'ebá ne'e sistema di'ak tebes. La iha manipulasaun. Ne'ebé ami deputadu sei hakarak tun direta ba iha SEFOPE para haree direta sira-nia lala'ok servisu sira. I ha'u mós apoiu tanba se buat iha problema, entaun tenke hato'o ona ba iha parte ministériu kompetente ou instituisaun relevante ba investigasaun. I ha'u fiar katak SEFOPE servisu di'ak. Servisu atende ema hotu, la iha politizasaun. Ohin temi politizasaun. Responde. Obrigadu. Iha kuarta-feira semana kotuk, SEFOPE anunsia rezultadu teste eskrita lian inglés ba kandidatu timoroan hamutuk 40.000 resin, ne'ebé tuir ona teste eskrita iha fulan Marsu liubá, no rezultadu teste hatudu kandidatu besik 8.000 mak hetan valór di'ak. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Jerál ba Formasaun Profisionál iha SEFOPE katak, kandidatu 34.000 ne'ebé ho valór sufisiente mai kraik, labele lakon esperansa, tanba sei iha oportunidade segundu ba sira hodi tuir kursu lian inglés nian, nune'e bele partisipa iha prosesu tuirmai. Entretantu, kandidatu besik 900 mak la tuir teste eskrita lian inglés nian, tanba SEFOPE hasai sira-nia naran husi lista kandidatu traballadór sira, ho razaun balun hetan ona servisu no balun mate. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.